أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Berapa? 15. Ya. Baca 151. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Maksudnya, nikmat berkiblatkan Kaabah yang kami berikan kepada kamu itu samalah seperti nikmat kami mengutuskan kepada kamu seorang Rasul dari kalangan kamu, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu dan membersihkan kamu dari amalan syirik dan maksiat, dan mengajar kamu kandungan kitab Al-Quran serta hikmah kebijaksanaan, dan mengajarkan kamu apa yang belum kamu ketahui. Oleh itu, ingatlah kamu kepadaku dengan mematuhi hukum dan undang-undangku, supaya aku membalas kamu dengan kebaikan. Dan bersyukurlah kamu kepada aku, dan janganlah kamu kufur akan nikmatku. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Tuhan dengan bersabar dan dengan mengerjakan sembahyang, kerana sesungguhnya Allah menyertai menolong orang-orang yang sabar. Dan janganlah kamu mengatakan bahawa sesiapa yang terbunuh dalam perjuangan membela agama Allah itu orang-orang mati. Bahkan mereka itu orang-orang yang hidup dengan keadaan hidup yang istimewa, tetapi kamu tidak dapat menyedarinya. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah, dan kepada Allah jualah kami kembali. Bahagian yang pertama daripada ayat ini, Allah Ta'ala menyatakan bahawa perintah menghadap kiblat ke Kaabah adalah nikmat Allah Ta'ala yang dikurniakan kepada kamu setelah kamu berharap supaya kiblat diubah dari Baitul Maqdis ke Makkah Al-Mukarramah. Dua-duanya dibuka oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Baitul Maqdis dibuka oleh Ibrahim alaihissalam. Mekah juga dibuka oleh Ibrahim alaihissalam. Mekah dijadikan kiblat bagi Nabi akhir zaman dan umatnya. Ini kurnia Allah. Yang kurnia yang besar ialah Allah Ta'ala mengutuskan Rasul kepada kamu,
Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan kamu bangsa Arab, kama arsalna fikum rasulan minkum, seperti kami telah utuskan kepada kamu akan rasul dari kalangan kamu. Yang tidak Arab, rasul ini dari kalangan manusia, bukan kalangan jin dan malaikat. Allah Ta'ala jadikan rasul daripada kamu, wahai manusia. Kamu kena syukur pada Allah. Yatlu alaikum ayatina. Rasul itu membacakan kepada kamu akan ayat-ayat kami Al-Quran yang kami wahyikan kepadanya. Firman Allah yang benar, petunjuk Allah sepanjang zaman. Dibaca oleh Rasul itu. Wa yuzakkikum, membersihkan kamu dari amalan syirik dan perbuatan-perbuatan dosa. Sama ada yang kamu meninggalkan dosa itu ataupun bertaubat setelah mengerjakan dosa, ataupun amalan yang soleh menghapuskan dosa. Ini semua kurnia daripada Allah Ta'ala. Wa yu'allimukumul kitab wal hikmah, dan Allah mengajar kepada kamu akan kitab Al-Quran. Kitab Al-Quran diajar kepada kamu. Kamu boleh membacanya, mengetahui makna dan maksudnya pada mereka yang mengkaji, dan diberi kebijaksanaan, iaitulah sunnah Nabi SAW yang mengajar bagaimana beramal dengan Quran itu. Quran dan sunnah hendaklah dipakai kedua-duanya. Al-Kitab iaitu Quran, Al-Hikmah ialah sunnah Nabi SAW yang menerangkan bagaimana beramal dengan kitab Al-Quran itu. Itu adalah daripada Allah Ta'ala. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, dan Allah mengajar pada kamu apa yang kamu tidak tahu. Allah mengajar perkara yang kamu tahu, bagaimana nak gunakan yang kamu tahu. Setelah kamu beramal dengan apa yang diajar oleh Allah, Allah Ta'ala tambah ilmu pada kamu. Dia beri pengetahuan apa yang kamu tidak tahu. Itu semua adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia beri akal yang boleh berfikir, dia beri ilmu yang lain daripada yang dinyatakan dalam Al-Quranul Karim. Fadhkuruni adrukum, ingat kepada aku, ingat pada Allah dengan menyebut Allah, dengan mengerjakan ibadat, mengerjakan taat, beristighfar kepadanya bila mengerjakan dosa. Itu makna ingat pada Allah Ta'ala. Ingat kepada aku, ingat pada aku yang Allah, aku ingat pada kamu. Kalau kamu ingat pada aku pada masa kamu senang, maka masa susah aku ingat kamu untuk menolong kamu. Jangan ingat pada Allah masa susah saja. Masa senang lupakan Allah, tak boleh. Hendaklah ingat pada Allah sepanjang masa. Mengerjakan ibadat dan taat. Begitulah setelah terlanjur mengerjakan dosa, ingat kepada Allah, beristighfar, percaya Allah Ta'ala mengampunkan dosa. Washkuruli, dan bersyukur pada aku nikmat yang aku beri pada kamu. Berterima kasih pada nikmat yang aku beri pada kamu. Nikmat paling besar adalah nikmat Islam. Nikmat paling besar, lebih besar daripada segala nikmat yang lain. Wala takfurun, dan jangan kamu kufur akan nikmat itu. Jangan kamu kufur nikmat, lupa pada Allah yang memberi nikmat. Sekurang-kurangnya menyebut alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mengurniakan nikmat bagi kita. Sama ada nikmat agama, kita sebut alhamdulillah pada tiap-tiap rakaat sembahyang. Nikmat makan minum, alhamdulillah lepas pada kita makan minum. Nikmat menghilangkan kotoran kita keluar jamal, alhamdulillah. Sepanjang masa kita ingat pada Allah Ta'ala, tak lupa pada Allah Ta'ala. Itu sifat orang yang beriman. Jangan kufur. Kufur ni tak ingat pada Allah bila dapat nikmat, ini kufur. Yang paling teruk kufur i'tiqad, jadi kafir terus. Kufur nikmat ni tak jadi kafir, tak dapat pahala. Kufur nikmat. Kalau kita syukur pada nikmat, dapat nikmat, dapat pahala pula dengan sebab kita bersyukur.
Sungguhnya Allah Ta'ala berfirman, mengajar kita dalam menghadapi ujian dalam kehidupan dunia. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, minta tolonglah kamu dengan Allah dalam urusan dunia kamu dan urusan akhirat kamu, urusan agama dan urusan kehidupan kamu. Bersabri, dengan bersabar menghadapi ujian dan kepayahan. Wassalah, dan bersembahyang bila menghadapi kesusahan, sabar dan bersembahyang. Menjadi amalan Nabi SAW. Bila Nabi menghadapi sesuatu masalah, Nabi bangun sembahyang. Bukan saja sembahyang fardu, termasuk sembahyang sunat, sunat hajat, sunat istiqa, macam-macam sembahyang sunat. Bila menghadapi kesusahan, kita sembahyang, mohon pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ingat pada Allah, dan kita sabar menghadapi ujian itu. Setengah ulama menafikan sabar itu dengan puasa. Puasa dan sembahyang. Puasa melahirkan sifat sabar dan mendirikan sembahyang. Ataupun sabar dalam keadaan tidak berpuasa. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Allah Ta'ala bersama dengan mereka yang sabar. Sama ada kesusahan itu dihilangkan. Dihilangkan kesusahan itu berkat dia sabar. Ataupun kesusahan tak hilang, dia sabar sepanjang sehingga mati, dia beri pahala sabar kepadanya. Kita sakit bersabar tak baik, sabar mati, dia beri pahala. Dia beri pahala menghilangkan dosa dengan sebab sakit itu. Kena sabar menghadapi hujan. Sama ada apa yang kita nak, boleh ataupun tak boleh, kena sabar sepanjang masa. Kadang-kadang Allah Ta'ala tunaikan apa yang kita nak, alhamdulillah, syukur. Kadang-kadang Allah Ta'ala tak tunaikan, kita bersabar, dia beri pahala sabar. Di mana orang yang beriman sentiasa dalam keadaan pahala. Kalau senang bersyukur, kalau susah bersabar. Sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Jangan kamu kata kepada siapa yang mati dibunuh dalam perjuangan menegakkan agama Allah itu mati. Allah Ta'ala menunjukkan sabar yang paling tinggi, sabar berjuang menegakkan agama Allah sehingga mati. Allah Ta'ala menyebut kelebihan mereka yang mati syahid, yang mati kerana menegakkan agama Allah. Sama ada mati di medan perang atau mati dalam penjara, mati dihukum mati oleh mereka yang zalim. Mereka yang zalim membunuh mereka yang menasihatinya. Ini berlaku dalam banyak negara. Mereka yang mati kerana menegakkan agama, mati pada jalan Allah. Mereka yang mati pada jalan Allah ni, jangan kamu kata mereka itu mati. Bal ahya, bahkan mereka itu hidup di alam barzakh. Sebaik saja nyawa mereka dicabut, Allah Ta'ala masukkan nyawa mereka dalam burung-burung syurga, terbang dalam syurga. Mereka hidup di alam barzakh, walakin la tash'urun, tetapi kamu tidak menyedarinya. Kamu nampak saja mereka itu mati, sebenarnya mereka itu tidak mati. Mereka yang mati syahid itu hidup, bahkan mereka nak balik ke dunia, nak beritahu pada saudara-saudara mereka yang hidup ini nikmat yang mereka dapati, Allah Ta'ala tak izinkan untuk beritahu pada mereka yang hidup, untuk menguji mereka yang hidup ini. Allah Ta'ala sebut dalam Quran saja bahawa mereka yang mati syahid itu hidup di alam barzakh, dan mereka nak beritahu pada saudara-saudara mereka yang hidup di alam dunia, Allah Ta'ala tak izin. Cukup dengan kita percaya melalui firman Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyebut kelebihan pada mereka yang beriman, yang tak ada pada mereka yang kafir.
lanabluwannakum bisyai'im minal khawf, dan demi sesungguhnya kami akan uji kamu, kami akan coba kamu dalam kehidupan dunia ini, bisyai'im minal khawf, dengan sesuatu daripada rasa takut. Rasa takut pada musuh, musuh agama, musuh keluarga kita, musuh harta kita, musuh menghadapi binatang buas, macam banyak musuh. Allah Ta'ala uji kamu dalam kehidupan dunia ini dengan rasa takut. Wal-ju' diuji dengan kelaparan. Kelaparan diuji lapar. Sekurang-kurangnya bini kita banyak masuk, lambat masuk, rasa lapar. Itu ujian. Terutamanya negeri dalam keadaan kemarau, berlaku bencana menyebabkan kelaparan, berlaku makanan tak cukup. Allah Ta'ala uji kamu. Wa naqsim minal amwal, dan kekurangan harta benda. Mereka yang berniaga rugi, yang bertanam tak jadi, Allah Ta'ala jadikan begitu. Ke laut tak boleh ikan. Wa naqsim minal amwal, kekurangan harta. Ada hartanya tipu dia orang, ada hartanya dirompak oleh orang. Ini ujian daripada Allah Ta'ala. Harta jadi kurang. Wal anfus, dan nyawa-nyawa binatang yang kita pelihara mati, ataupun anak beranak kita mati, orang yang kita kasih meninggal dunia. Wathamarat, dan kekurangan buah-buahan. Buah-buahan yang kita tanam tak jadi, dimakan oleh binatang, dicuri oleh orang, menyebabkan kurangan buah-buahan yang kita tanam. Itu ujian daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala uji diri kita, uji keluarga kita, dan uji harta kita dengan ketakutan, dengan kelaparan, dengan kekurangan, dengan kematian. Wa basyiris sabirin, dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Mereka yang sabar menghadapi ujian-ujian itu semua, Tuhan kata beri berita gembira kepada mereka. Wahai Muhammad SAW, beri berita gembira kepada mereka. Berita pahala, kelebihan, hilang dosa yang diberi oleh Allah bila mereka bersabar. Alladzina idza asabatuhum musibah, orang yang sabar itu, orang yang sabar ni tafsirul Quran bil Quran. Quran menafsirkan Quran. Di antara sifat orang yang sabar itu, alladzina idza asabatuhum musibah qalu, bila mereka ditimpa musibah, ditimpa bala bencana, mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kita milik bagi Allah dan kita kembali kepada Allah. Sama ada kematian, sama ada kecurian, rompakan, kekurangan harta benda dan seumpamanya, bila menghadapi ujian ini kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang Melayu bila mati dia baca ayat ni, bila mati je inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hal lain tak. Ayat ini menerangkan apa-apa ujian yang kita terima, yang kita hadapi, sama ada kematian, harta benda dan seumpamanya, kena sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah milik bagi Allah. Kita ni milik bagi Allah. Diri kita, tubuh kita, mata, mulut, telinga, segala-galanya milik bagi Allah. Nyawa kita milik bagi Allah, bukan milik kita. Termasuk harta kita milik bagi Allah. Allah Ta'ala beri pada kita saja. Wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya kita semua akan kembali kepada Allah. Balik kepada Allah belaka. Balik kepada Allah. Barang siapa yang sabar menghadapi ujian, sabar menghadapi ujian, ditambah pula ingat pada Allah bila menghadapi ujian, dengan menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kami adalah milik bagi Allah dan kami semua akan kembali kepada Allah. Allah Ta'ala berjanji, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun.
Mereka itulah orang-orang yang Allah Ta'ala berselawat kepada mereka. Allah Ta'ala berselawat kepada mereka dengan makna memberi rahmat, memberi kebaikan, membalas mereka dengan berbagai-bagai pahala dan kelebihan. Allah Ta'ala beri. Diberi pahala, diberi ganti, selepas itu diberi keberkatan. Allah Ta'ala beri pada mereka. Wa ulaika, dan rahmat Allah, rahmat kepada Allah. Selepas itu Allah beri rahmat, sama ada masa hidup dunia ataupun selepas mati. Wa ulaika humul muhtadun, mereka itulah orang-orang yang sebenarnya mendapat petunjuk daripada Allah. Hanya mereka yang beri hidayah, yang Allah Ta'ala petunjuk saja, yang bila menghadapi ujian, menghadapi cobaan, Allah Ta'ala beri rahmat pada mereka, beri kurnia pada mereka. Disebut dalam hadis-hadis yang banyak, di antaranya Nabi sebut, idza mata waladul abdi qala Allah Ta'ala li malaikatihi qadabtum walada abdi fayaquluna na'am fayaqulu qabadtum thamarata fuadi fayaquluna na'am fayaqulu famadha qala abdi fayaqulu hamidaka wastarja fayaqulu Allah Ta'ala ibnu li abdi baitan fil jannah wasamuhu baital hamdi. Bila seorang tu mati anak, Allah Ta'ala kata malaikat, mu ambil nyawa anak pada hamba-Ku. Malaikat kata ya. Kamu ambil buah hati dia? Malaikat kata ya. Lalu Tuhan tanya malaikat, hamba-Ku kata apa? Hamba-Ku kata apa bila anak dia mati? Malaikat kata mereka memuji, mereka menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu Tuhan kata, ibnau li abdi baitan fil jannah, binakan untuk hamba-Ku rumah dalam syurga. Dengan sebab itu, wasammuhu baital hamdi, dan namakan rumah itu baital hamdi, rumah kepujian. Dibina rumah dalam syurga pada mereka yang sabar menghadapi ujian kematian dan menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Disebut dalam hadis yang lain, seorang perempuan yang menolongkan anak dia mati. Dia menolong anak dia mati. Lalu Nabi tegur, jangan buat begitu, kena sabar. Dia kata, tak kena kamu. Dia jawab, tak kena kamu. Nabi pun tak kata apalah. Lalu orang pun beritahu ke dia, hak mu sekarang yang tadi tu Nabi tu, dia tak kenal Nabi. Lepas beberapa hari barulah dia pergi jumpa Nabi Rasulullah, minta maaf lah, saya tak kenal Rasulullah. Rasulullah kata kelebihan tu diterima pada mereka yang bila terima kematian terus dia sabar. Bekas lepas 2 hari maki dulu baru berkata inna lillah, itu tak jadi. Sebaik-baik menerima ujian terus menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, barulah mendapat kelebihan, mendapat fadilah. Jangan mula-mula mati itu melolong dulu, lepas 2-3 hari barulah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila kena mula-mula tu kita ingat pada Allah Ta'ala, barulah mendapat kelebihan. Wallahu a'lam.